Bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae purapo ni yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah deni naui tauwe. Upasengi, makanya iyaro Nabitta, Bu, engka paddoangeng napaggurungengi, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Bacai akkapitu ko puraki massempajang mangaribi, akkapitu ko puraki massempajang subuh. Insya Allah, anak, keluarga, harta, Allah yang jaga. Apalagi? Hah? Bismillahi ala nafsi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala, millauka appasanrereng addennuangeng lokko ridi Puang, asenna Puang Allah Ta'ala yang Maha Agung dan Maha Mulia. Ala nafsi, aleku, wa mali, waramparakku, wa ahli, nennia keluargaku, idini Puang wedding jagaianga. Ketika engkau bertawakal dengan membaca doa ini, maka Allah dengan Rasulullah, aga naseng Nabitta, serahkan sepenuhnya, Puang Allah Ta'ala jagaiwi. Itu kuncinya. Dia betapa lagi? Mati li babi. Padahal tellu lappang, Ibu. Bismillahi. Tapala'mi ero to? Pasang de tapala'i mate bawang. Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli. Dibaca tujuh kali sesudah sholat subuh dan sesudah sholat maghrib. Iya ko meki tambaiwi, tatambaiwi paddoangeng, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah." Iya, "Bismillahi masya Allah, la quwwata illa billah," iya naibaca narekko bunga lolongengngi dalle, bara'na melliki motoro, na bunga engkai nabawa tellau bolata, langsung baca itu. Aga naseng Nabitta, siapa yang membaca maka tidak akan pernah diambil di sisinya. Deni naui tauwe kendaraatta. Iyami ko makkeda wae purapo ni yelli ustaz. Mettani, tasappai pitu hurupu. Iya de'e gaga ko suratul Fatihah dari huruf hijaiyah. Jadi dari semua huruf hijaiyah, engka tu pitu hurupu de gaga ko suratul Fatihah. Iyaro toki nappa tatempele okko motoro'ta atau kendaraan, insya Allah deni naui tauwe. Tasappa iyaro. Magampang moti sappai, sappa tacidi-cidi to. Itu barakka'na itu. Jadi ada tujuh huruf itu tidak ada di dalam suratul Fatihah. Dari semua huruf hijaiyah mulai alif sampai ya. Ada tujuh huruf itu tidak ada di situ. Iyaro yoki, kemudian kita tempel. Dalam ilmu hikmah, namokko boleh itempele, insya Allah kena pabbarakkai Puang Allah Ta'ala, pencuri tidak akan masuk. Dewa Pak Guru, kesappai. Sappai. Saya sudah sebut. Ya, ko de tasappa itu, artinya pasti teruntuk. Cari saja. Pasti di semua huruf itu ada tujuh itu. Upalangsungenni ko, upodangi, bacangi itu. Nah, itu. Jadi cari itu yang tujuh huruf itu. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkedaka onna, magi nikiringeng paddoangeng asalamakeng, namassa salama. Makkoiye. Nanigi-nigi tau millau doangengngi Nabitta salama akkaciceng, Puang Allah Ta'ala sibawa malaeka'na sibawa Nabitta tellue. Puang Allah Ta'ala nawalai 10 asalamakeng dengan salawat kembali. Jadi, iya ko takiringengngi Nabitta paddoangeng asalamakeng, Puang Allah Ta'ala malengngi asalamakeng. Akka 10, ko cicengi takiringa Nabitta. Nappa malaeka'e juga 10. Aganna ero malaeka'e paddoangeng supaya kita diampuni dosa. Jadi engka tu aga-aga dosa wedding tasussu, tania istighfar. Bukan. Bukan taubat. Bukan. Aga pale sussui? Salawat lokko Nabitta. Makanya orang yang bersalawat kepada Rasulullah selain lolongeng ampunan dosa, nasaba malaeka'e langsung millau addampengengngi ri olona Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lolongeng tui daraja nasaba Puang Allah Ta'ala malengi asalamakeng. Kemudian yang ketiga, Nabitta nalaporo'i malaeka'e langsung, Pulan bin Pulan. Yanu bin Yanu, massalawa lokko iko ya Rasulullah. Maka salah satu ibadah yang laporannya dua sisi, ilaporo lokko Puang Allah Ta'ala, tallaporo tu lokko Nabitta. Dan Nabi akan memberikan kita syafaat kelak di yaumil akhir. Makanya dua laleng ko meki tama suruga. Dua laleng, nomoro siddi pammase, yang kedua syafaat. Pammase, narekko massalawaki onna, Puang Allah Ta'ala wala, itu yang bisa menjadi rahmat. Kemudian syafaat, nasaba massalawaki lokko Nabitta, Nabi menyebut kita, sehingga itu menjadi catatan. Nah. Jadi, iya tu leteangnge aja tamaselang makkeda ranaka naraka, Pak. Mega to tu stas makkokko cede-cede naraka. Tapi de to gaga ko penra di. Cede-cede naraka. Padahal pintu jalur masuk surga itu sangat mudah, Bu. Idi tomi atu ko tuli meki lari lao ranaka. Ite batena Nabitta makkuragaiki na, batena Nabitta makkuragai. Aga napau Nabitta? Iyako makkibbuai dosa ummakku Puang, ciddi natokirengnga. Iya topa toki narekko de natoba, tapi iyako toba, rubai mancaji deceng. Iyako makkibbuai deceng, tapalleppi-leppirengnga, pagennakengnga 10. Makanya dalilnya itu, "Man jaa bil hasanati falahu asru amsaliha." Iyako pigau'ko di deceng, nawalai Puang Allah Ta'ala mancaji 10. Itu permintaannya Rasulullah dan itu diterima. Yang kedua, aja tapasugiri laddai ummakku Puang. Nasaba mage, metta laddai matu muhisab. Terlalu lama. Kalau dia kaya, bisa dia takabur. Makanya kekayaan umat Islam itu tidak bisa menandingi kekayaan orang Yahudi. Nasaba memang minta Nabi membatasi kekayaan. Iya. Jadi, iya ko engka tau menre-enre dale'na nara larinno, aja takkeda, maga si aje, najagaiki tu Puang Allah Ta'ala. Supaya de to takkalupa. Pak mega tu toko cedde mopi, maka gampang mabbicara, anu pi ubantu ko sisenna sogi nallupai. Tapi de to ga ko penra, de gaga, de gaga. De gaga. Mabessa mana tau penrange iya makkoe. Itu. Ini. Makanya penting saya wasiatkan ini. Usahakan assidekka memangngi ri wettu macipita. Nasaba yase itu nilainna ki olona Puang Allah Ta'ala. Ya, makanya sering saya ulang-ulang ini. Makkeda ko tau kasiasi massidekka, na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5000, berarti 50% dina nassidekkang. Iya ko tau sogi nangka dina 100 juta, naisuro massadekkangi 50%, berarti 50 pa juta nabbere nappa pada iyaro na 5000. Nah, makanya mapeddi ulu tau sogi itu ko melo maccori tau kasiasi. Kemudian orang miskin, enak, de namettai paressa. Iya matu ko laloni, meloni paressa, makkeda agami nabawa. Massulara puru mi siba handu-handu nasaleppang. Makkeda bami malaika, "Terru bano tama, de gaga dia ku tenang ku iko." Iya to sogi e nappai monro itanai mana siaga otona, aga jabatanna. Oh, iya ku tanang maneng. Tapi namutus tas e metta tu itanai. Pak mega tu de napaja nappa guru, nappa guru, nappa lena de najamai. Wah, itu bahaya itu. Iya. Makanya saya selalu minta kepada jamaah, doakan saya, Pak. Saya berangkat ceramah begini, selalu minta doanya jamaah supaya saya diberikan kesehatan dan keistiqomahan. Sebab tanpa doa jamaah itu ndak bisa. Ya, kok secara normal itu ndak bisa. Saya sudah maulid ini, Bu, sudah 3 bulan lebih, hampir 4 bulan. Iya. Ternyata apa ya maulid terakhir, engka mopa maulid kedua. Memang tahun baru. Iya. Jadi, tapi dena marigaga. Makkeda kau nak salawa. Assalawa ki, Bu, iya ko iya dua salawa tu. Engka salawa pake Allahumma salli, Idi mani bawa kega tasappa. Pada urna ubacae, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Iya riaseng salawat tibbil qulub. Iyako engka tau engka lasanna, de nanulle dottoro'e buraiwi, angka tangang. Atau makkeda dottoro'e depa gaga pabburana iruntu, tabaca iya salawat ke 100 setiap hari. Talengngi wae sikaca, tabaca ke 100, minta syafaat Rasulullah untuk menyembuhkan. Dan sudah ada terjadi, Pak Bu. Dokter sudah angkat tangan, kemudian dia membaca salawat ini. Rutinkan setiap hari dia baca 100 kali, kemudian dia minta kesembuhan dengan syafaat Rasulullah. Ternyata disembuhkan betul. Iya. Pak, engka memang to tu lasa, Pak, de nissengngi dottoro'e. Dia tidak bisa deteksi. Tapi iyatu dottoro'e de metto napasaui lasa itu, naburaimi. Paham ya? Jadi dokter itu tidak menyembuhkan penyakit, dia cuma mengobati. Jadi ya ko loki mabbura na de tasau, aja tamacai. Apa makkeda memang mi mengobati penyakit. De nakkeda menyembuhkan. Hah? Mega apa tu tau nasalahka dottoro'e? Na sepurani waja 10 juta, de mopa usau, nala bawa diku. De, nanaoki memang mi okoro paratte na makkeda mengobati segala macam penyakit. De nakkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Jaji mengobati naburai. Makanya itu pabbalu pabbura ko pasae tuli kagora-gorae, naburai asam urat e, naburai kolesterol e, naburai tekanangnge, naburai memang engka mi de nasau. Ini bedakan ya. Jadi penyembuh itu adalah Allah. Makanya ko to manre pabbura, paddoangeng bismillah ibaca, bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Nah, iya tibaca. Bismillahi syafi, nasaba asenna Puang Allah Ta'ala mabbura, la syifa'u, degaga wedding pasaui alasakku, illa anta syafi, kecuali idi mi wedding pasaui. Aja takkeda bismillahirrahmanirrahim, akkedaki bismillahi syafi. Apa ni? Ha? De, ya jaga tabaca ko minungi pabbura. Bismillah. De tu namarigaga. Itu bismillah mega memang. Ada 27 itu basmalah. Yang masyhur itu 21. Itu engka baca bismillahirrahmanirrahim. Engka baca bismillahi Allahu Akbar. Maggere manu iyaro. Biasa ki ga maggere manu. Maggere manu, maggere sapi, maggere iti, maggere manila, pokoknya semua yang disembelih kecuali bale. Ikan itu tidak disembelih. Makanya halal darahnya, halal bangkainya. Bale mate de namarigaga. Apa akhirnya igere topa balewe manrase ko bale laure. Iladaki maggere bale. Ikan lure, wah, isiladaki gere. Makanya dihalalkan. Bismillahi Allahu Akbar. Engka to bacai. Bismillahi billahi Allahu Akbar. Pu imam mani, to? Engka natu pakkolini makkeda iya ko eppa ajena, keppati katabbere. Iya ko dua ajena, kedua tita katabbere. Tau panrita mani tamba iya tu. Demi nawedding ibaca bismillahirrahmanirrahim menurut dua tellu tau panrita, kecuali Imam Syafi'i, napalaba ipatterru bismillah, tapi demi pakkasama gere. Mabbismillah ni, makkeda bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Nah. Tapala ni? Ai, makunru tongengi ko de tapala ero bismillahi Allahu Akbar. Iya. Makanya ko engka manu na manu denni, na mareppa Pu Imang, ai aja banna tabawangi Pu Imang, idi banna gere. Daripada gande motoro tasi silo bolana Pu Imang, polo pannina rampa-rampa lettu igere nappa siparewa. Idi banna upagguruki bacana. Bismillahi Allahu Akbar. To? Engkani tu makanja adabnya, tarui matareng pisoe, sunnahnya, supaya de narasakangi mapeddi olokoloe. Iye, Pu Imang pasengi, alliki piso matareng-tarengnge. Iye, assuro sisengi okko online e, maka muti gai balu. Maka gatti balu online seperti FD, Tramontina, Balonais, banyak itu. Kemudian Bolar K1110 Jerman itu. Banyak kalau FD itu Jerman. Jadi itu pisau makanja pake maggere. Pake maggere sapi, tacciceng mi getteng itu ko ipake maggere. Itu napake ara'e maggere unta. Nah, itu satu kali tarik itu. Bisa juga dua kali. Yo pu bangkutta idi sesa sigariggi isinna de mopa nalaba. Iya. Aja na Pu Imam melli, manrasa kasi ko Pu Imam melli. Pa masoli-soli, engka ta 3 juta ellinna. Engka ta 1,5 juta. Sekarang itu agak murah, kecuali matu macawe si Idul Kurban, menre-enre si ellinna. Ada 1,5 juta. Makanja ko masigi e melli. Pa mega modina masigi e. Masjid yang beli, talengi pegawai sarata. Misalna tellu pegawai sara ciddi imang, telli eppa, tabagiangengi. Apa maderri maggere maneng. Makkeda talenni, alena makkatenni, yako paji pegawai sara, tapaletto lako pegawai sara baru e. Jadi itu pisau milik masjid. Makanja, apa yako Pu Imam melo melli na 1,5 juta, nasaro paggerena mi mena liagang si panrasai. Ta 20 sabbu ciddi allongai de kan. Itu, jadi peringerangi memang ni. Jadi aja nakasi tasessai Pu Imam, aja taganggui. Pa manyameng ji itu ko imang marejing. Pai makkedaka iya tu imangnge jama-jamang mate. Apa mate pi nappa engka tolai. Yako kepala desa, Pak, depa napaja na mega messellei. Yako imang, oh, sisellei sorong, sorong de kame maju. Iya. Aja na to makkeda imang, iyaro lagi koe barisi yolo, maka rajingi runtu. Maderri nalebba sujadanna imonri, getta sujadanna la yolo, sujadanna mi maju, de na maju taunna. Pada sapi melo igere ki gettangi la yolo, padahal de disuro imangnge, suro mi maju la yolo. Itu beratnya itu. Yopo makkunraie de metto nawedding. Kecuali kan ada masjid itu yang membagi dua. Kedua tellu masigi, Pak. Mabela-bela ka jokka na, kena runtu masigi, tapi tertutup begini, ada dindingnya. Jadi sipue makkunrai, sipue aroane. Iya, de na imonri sapna makkunraie, ibenreng. Pak, sama ini terbagi, tapi ada penutupnya. Iya, engka masigi dua tellu runtu. Makoro sapna wita. Mestinya itu kan perempuan di belakang. Jadi makkunrai ko meki lolongang appalang sap yang paling belakang bagus. Imonri laddae. Nappa massambung la yoloki. Iyaro anewe yolo laddae. Tapi yolo laddae makanja, ya sebelah kananna imangnge. Atau tujuh orang di belakang imam. Nappa sebelah kanan, ashabul yamin, oh, makanja ladde. Ya, ko tamaki, Pak, masigi, nalobang ko kanang, ya, terruki lo kanang. Kalau mengajar pahala. Sebab de cau tanre. Tapi aja tosi tamacai ko de nagaga onrong okko, lobang kamase sebelah kiri. Atau Pu Imang sisa tapodaka, naloko kurusinna iko Pu Imangnge. Nah, ya, na temui ri kanang maneng. Loh, makanya tidak boleh fadilah itu merubah hukum. Iya, iyanatu namega tau gara-gara fadilah, dia bisa kadang mau merubah hukum, malabra hukum. Termasuk ero ko massempajang itu di, katotu ajena lolo-lolo, mamula nita dengan apa pura nala la corona. Iya, biasa ada begitu, tapi sekarang sudah mulai anu. Tapi padahal memang seharusnya merapatkan saf. Aja nolai setang malo lisu. Sebab setan itu kan mengganggu. Supaya de na khusyuk tauwe. Kemudian, Nabitta onnae, kenroki nawaisi menjelang kematian juga Rasulullah akan membantu kita dengan syafaat. Ko mega salawatta, Nabi akan menjemput kita. Makanya, iya ko tau mada, Pak, Bu, engka tu dua surah makanja ibacangi. Yang pertama adalah surah Yasin, tapi dengan suara yang keluar. Iya ko tau madang ibacangi surah Yasin, massu saddae. Tapi iya ko dena nakedo tau madang, engka tu tau madang masessa irita, tapi tidak bergerak, dena bicara, seperti kayak orang stroke. Jangan surah Yasin. Kita bacakan surah Ar-Ra'du dengan lirih. Massau-sau, tapi surah Ar-Ra'du, surah ke-13. Supaya ruhnya dicabut dengan mudah. Jadi tidak salah mana tu surah Yasin. Tapi selama masih bisa ditalkinkan, talkinkan. Baca dengan kalimat la ilaha illallah. Ya niko dena nullei, cukup kalimat Allah. Allah. Nasaba itu hadisna dua memang. Saya mendapatkan ada dua hadis. Jaji tania iya tu bawang man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah. Ada juga hadis lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Jadi satu la ilaha illallah, satu kalimat Allah. Tapi ya ko pattareka tu lebih menitik beratkan kalimat Allah. Ko pattareka, ko tau masessana. Magai? Nasaba makkeda kammai la ilaha namate. De nasambungi namate. Berarti ko makkedai la ilaha naleppu, bettuanganna degaga puang. Itu bahaya. Sehingga dia mengatakan, cukup mengatakan kalimat Allah, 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 Allah. Kadang kagak dalilnya ro kalimat Allah ada, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Bahkan dalam kitab Iyana itu, dalam risalah juga disampaikan, ada orang yang meninggal tau mega dosana. Oh, majjiji dosana. Makai kan kemana dosa tau kalasing, kemana ko sipulu dosana. Apa iya tu dosa ijamae, Pak? Engka memang tau tu kotak-kotakna. Setiap hari Kamis itu dilapor. Ibayangkan ko siddi Kamis ilaporo dalam satu tahun nisfu Sya'ban. Tutup buku. Dalam satu pekan hari Kamis. Ilaporo amala, ilaporo dosa. Talaporo maneng ko tu. Makanya itu ko millau doangi esso Salasa, depa nilaporo, nappa icata. Hari Ahad, hari aga se? Senin. Ahad. Jadi depa nicata. Mappamula esso Jumat, de nicata, nappa icata, depa natalaporo. Paddoangetta wettunna Juma, nappa icata. Esso Sattu icata, esso Aha, esso icata. Senin besok dicatat. Rabu, Selasa masih dicatat. Kamis dicatat oleh malaikat. Hari Kamis baru dilapor. Makanya ko maccanringi lakkaitta, jalalo tillau doang. Apa mesa kawin na depa nilaporo. Di sini kan banyak orang ndak anu kan. Karena doa malaikat itu kan melapor. Makanya Nabi puasa hari Kamis. Karena di situ pahala ibadahnya disetor. Jadi ya ko meloki langsung sempajang aja na paddoang. Apa eko paddoang melalui jalur malaikat. Ya ko sempajang itu komunikasi langsung dengan Allah. Iyanatu namega tau paddoang lemi nattuangeng. Doanya di luar salat. Rogiki, apa mettaki mattajeng. Makana mega tau berubah-ubah doa, naso sini millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaika e mapeddi ulu to. Sedih paji ulaporo ina berubah sih. Erehe. Jangan rubah doanya. Makanya engka tau panrita, termasuk Imamul Ghazali itu mengatakan, "Ijabud du'a arba'ina yauman mania." Ya ko melo ko itarima paddoangemmu, 40 essona, aja murubai. Maka je ko engka anakta, "Mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda, mak, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," tellianga sepeda. Ko engka mo dita. Yo poko makkeda, "Mak, belikan ka sepeda," baja, "Mak, belikan ka mobil-mobil," bajanna, "Mak, belikan ka motor-motor," baja si, "Mak, belikan ka mainan," es krim mi telliang supaya mammekkoi. Kan begitu. Makanya banyak orang berdoa, dia lain dia minta, lain dikasih. Nasaba tidak istiqomah, kita coba gare, minta terus. Makanya kenapa ada sholat 40 malam, sholat 40 hari, sholat berjamaah 40 subuh, tidak terputus. Kenapa ada begitu? Karena di situ digunakan. Kita coba gare, engka mana tu sempajang sunana, sempajang sunat musafir. Kan sudah ada doa musafir. Tapala mo doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Kan sudah ada doanya. Kenapa kita tidak berdoa saja? Karena kalau doa hari Kamis baru dilapor. Ya ko saha tajokka na Salasa tarewa, engkani rewa depa dilapor. Sama kalau ada orang melo imam mutasi tauwe, makkeda millau doammi, assempajangngi. Nasaba iya sempajangnge tanpa perantara, iyanatu nillau nabitta, alengngi pakkakkasa ummakku, iya weddingnge sipabbicara langsung idi Puang tanpa melalui perantara. Makkedai Puang Allah Ta'ala, maka diminta dia menjemput sholat. Padahal engka memang nasempajang, Pak. Najama Nabi itu, engkana. Kan massempajang Nabitta ko Bukit Tursina, massempajang ko Baitul Lahmi, massempajang ko Masjidil Aqsa, massempajang ko Madinah. Berarti massempajang memang nih. Nabi Adam massempajang, Maryam massempajang, Nabi Zakaria massempajang. Karena kena mihrab. Jadi engka memang nasempajang. Iya tu Nabi ko mesi pabbicara Puangnge melalui salat. Makanya kita umatnya Rasulullah dikasih itu. Makanya engka maneng tu, engka sempajang sunnah hajat, engka sempajang sunnah istihara, engka sempajang sunnah mutlak, engka maneng, engka sempajang sunnah musafir, engka sempajang sunnah toba, nangka mo doa taubat. Kenapa mesti ada sholat sunnah taubat? Nasaba iya ko doa metta mopa mattajeng, malaikae laporoi. Tapi narekko massempajangi langsung komunikasi dengan Allah. Pada Pak Bupati, pada Pak Menteri, Gubernur. Iya ko meki kiringangi proposal Pak Gubernur, lalo jokko Pak Camat. Cede-cede Pak Desa, loko Pak Camat, nappa loko Pak Bupati. Pak Bupati nappa nakiring, takkiring lo Juppandang, nappa lettu ko gubernur e, wedding jaji siuleng nappa lettu. Tapi tacoba gere talipongi gubernur e tanna langsung. Begitu juga sholat. Ndak usah pakai perantara. Aja na langsung nih. Makanya ada namanya sholat. Assempajang sunnah ki dua rakang, namanya sholat sunnah hajat. Iseng-iseng hajat. Pangelorang meloki maga. Meki malakkai, ya sempajang sunnah. Aja mo takkeda wakkatte massempajang sunnah melo malakkai dua rakang karena Puang Allah Ta'ala. De, makkedami sholat sunnah hajat. Apa iya tu niae de namariga mabbicara ogi. Ko nia apa tania pesempajang. Iya mi ko katakbiratul ihram ni tauwe sempajang ni. Jaji tapake iyaro aga nutta meki no galungnge sholat sunnah istihara minta petunjuk. Meki maremme bine, meki mappano bibi, sholat sunnah. Okkoki Puang Allah Ta'ala milo petunjuk. Langsung nalena missengi, nalena makkatenni, alena pancaji balaoe, alena matoroi. Namagampang. Iyanatu Nabi Ibrahim, wettunna melo yappiattama apie, dena masara nyawana, malaikae stres. Malaikae stres. Aga napura tuli maccenne malaika ko sideppena, kami Nabi Ibrahim tuli mamakko, meloni addempareng. Engka malaika, "He Ibrahim, muisseng moga je tu alemu makkeda meko itunu?" Makkeda Nabi Ibrahim, "Wissessa." Nangkana tu apie mallua-lua e. Naiya mi pasipulungeng aju, nasiddia kampo tau pasipulung aju. Na manessa iya mi tunu, nangka ipatudang okko apa meka iya dempara tama pie, makkedai malaika e, "Mape de mu maseleng-seleng." Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga selengika?" Nasahena meko je tu itunu e. Makkeda Nabi Ibrahim, "Aga je tu akkattamu malaika?" Nasawe, "Meloka bantuko, tapi demi nacocok ubantuko ko demi lau." Malaika he. De nacocok ubantuko, illauko jolo. Alemmuka ising, angillauko ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda malaika, makkeda Nabi Ibrahim, "Aga memang tugasmu?" Nasenna iya matoro iya ngingnge siba bosie. Iya ko yalengnga isi lao papolei angingnge lao paluttu maneng iya jue madde he. Nappa upapole bosie pedde. Makkeda Nabi Ibrahim, napodangngi malaika e, "Kenro memang ko memang elo?" Nasa, "Oh, ilo isi bawang ko Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabi Ibrahim, "Iya ko komi Puang Allah Ta'ala aja nene ko suro, iya banna langsung." Nasisseng matokka. Napodangngi malaika, "Nasisseng matokka." Iyanatu nakkeda Nabi Ibrahim tappa makkeda, "Hasbi Allah, ni'mal wakil, ni'mal maula, wa ni'man nasir." Iya dempara lokko apie, makkedai Puang Allah Ta'ala, "We atakku iya pe narennuangeng mewaiwi." Tappa makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi apie, "Kulna ya naru kuni bardan." Eh, apie cekke'ko. Wasalaman, cekke mappassalamae ala Ibrahim. Apa iya kene cekke na de napassalama, mate-mate Nabi Ibrahim, apa mate macekkei. Iya makkedai Puang Allah Ta'ala, "Bardan wasalaman." Iya nacappa'na wasalaman isappa idi he. Agi-agi yonroi, anre-anre iya mabbarakkae na mappassalama. Degaga. Aga yappengi tama ko apie, sempenni. 40 essona, 40 wenninna itunu Nabi Ibrahim. De nanrei api, mallua mo apie, nanre ajue, cappu ajue, au mani, makkedde Nabi Ibrahim, degaga mariga, namo wajujunna de to nanrei api. Makkedai tau panrita pattarekae, sipa'na mitu apie mattunu, iyako naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nattunu. Iya. Gambara api mi. Jaji sipa'na mi ba Puang Allah Ta'ala nalegga apie, de nattunu. Iyanatu kongka aga-aga, Pak, Bu, tapi engka topa ko pattareka iye. Tapi iya ko pahikmah leangngi batena. Makkeda iyaro Nabi Ibrahim nappitangngi okko idi, makkeda de nanrei anre kongka inasuangngi okko bainena ko de nolli tau kasiasi napanrei. Makku matoga ridi okko bolata. Dedi, di kollenna ni nanrewe pura nanasu bainena Nabi Ibrahim ro. Lai Nabi Ibrahim natudang na dega tau nasibang manre, tappa makkedde, de nanre, de gesse nanre, makkedde lao sappa tau kasiasi. Anak yatim. Sappa, engka pa naruntu nappa nolli, kada lao ko bola. Kalau manre sibawa. Tudang, napanre jolo iya nanae, nappa manre Nabi Ibrahim. Makkedai to panrita pahikmah, iya ko mapaccingi agagai muassidakkammui nappa muanre, de nanre api. Pahikmah. Iyanatu napake pappasae. Makkeda iya kongka aga-aga bunga tarala, tappa passidekkangngi, nasenni mula balu. Iya to matotta riolo, iya ko mappalenna anrei, de nasaji jo nanre, mala nanre, ko de napura napanre cokinna. Nasajiangengngi jo nanre cokinna, pak makkeda ero passidekka. Makkeda pappassalama, nacciori Nabi Ibrahim. Tapi tania tau, coki mi napanre. Iyanatu ampai mappiara coki. Nakkeda aja jo manre ketu coki panre jolo. Pura pinale nanre cokinna nappa manre. Itu sama, karena hakikatnya bersedekah dulu baru makan. Yo pidi ibampai pasar ri coki nappa to manre. Onro tona pallasang. Tapi de nakko tau Penrange de. Itu ilmunya, Pak, Bu. Itu tomatoatta riolo makkomi tu parinsina. Pada muia tu makkeda Nabitta, sedekah yang paling besar mengalirkan air. Aga napigau? Awwe iya naele mappajala dinamoi nappa napassolo ko pacciri-ciringnge. Mannoko ni anakna naseng makkojang-kojang. Asa wes taro maneng iya tu ma. Manengka mappasolo wae. Makkojang-kojang, metti matu bunge. Agai, massidekkai. Naseng ninung manu'e, ninung asue, ninung olokolo'e, mattemme ilai yawa, nala iyaro bere-berewe, nala serri, mancaji passidekka. Sebab Nabitta mato makkeda, tidak ada sesuatu yang kau keluarkan di muka bumi yang menjadi makanan untuk seluruh makhluk, kecuali sedekah di sisi Allah. Iyana napake paggalungnge ko paggalung sabbara ko nanre balao naseng passidekka. Itu napake. Itu naseng passidekka. Iyanaro nala ro, nala dasar. Okkoniro makkeda de gaga ko nanre balao, passidekka. Dalle'na metto itu balao. Makkeda ko nacappuri dalle'na maneng. Itu? Makkiro, tapi engka tu nappagguruang tau panritae riolo, nabaca tau matoatta ko melo mappano bine, massiddi-siddi. Yaseng lontara'na meong palo. Ise'na iyatu doa wirid untuk tidak dimakan ulat dengan juga tikus. Taddengngi robo'e makkokkoe kapang. Ayo. Alennya'ni. 38 lampa. Ise'na biasa baca. Di dalam isinya itu ada sikirnya para nabi dan makhluk. Kasikkiri'na ullai ko tilalenna. Subhana man khalaqani wa lam yansani minar rizqi, katu, baca di situ. Itu 38 lembar kalau ndak salah. Timbal balik, oki-ogi. Iyatu nabaca tauwe, narekko maremme bine, nappa nala waena, napasigari, napasiremme. De nanre ulla, de to nanre balao. Iya. Katu, iyanatu biasa nakkeda lontara'na meong palo. Tapi engka mopi kapa ko Penrang? Tasappa iyaro. Cuma itu orang tidak baca, padahal isinya itu adalah wirid-wirid. Iya. Tapakanjaki ni sekke'na. Pak, iyatu ko masalah sekke'na, massinga to tu balao. Pak, makkeda iya naje maka sekke, mabbere sekke. Pak, makko metiji tau lino di patakkalupangi. Iya ko memang pano bine millau doang, mattanengi millau doang, nanre balao asena millau doang, nanre ulla asena millau doang. Sisenna naduppa nalupai. Nalupai. Iya, terutama ko tamani ko kantonna makkunraie, masekke ni iyatu. Makkuaga ko Penrang? Ha? Weh, sijanna maccarama, setengah ni tellu, ah. Oh iya. Kemudian, iyaro ale malebbina Nabitta onna makkedaka, makkumani batena makkuragai passalamaki, Pak, Bu. Makanya saya wasiatkan salawat, idi mani, kega meta pake. Tapi aja tasalaiwi salawat Nuru Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ibacai, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa ibaca, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad." Nappa ibaca, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iya ko tulle baca ke 100 setiap selesai sholat fardu, tabaca ke 100. Iya ko de tullei, 70 na. Iya ko de tullei, cukup 40. Iya ko de tullei, 30 na. Iya ko de mopa tullei, 10 na siddi. Iya ko de tullei, pitu na. Iya ko de mopa, tellu na. Ha? Iya ko de mopa tellu, Allahumma salli bawa na tabaca. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Aja na lobbang iyaro salawat. Iya ko tulle male salawat 1000 siesso, tale salawat 1000. Tapi iya ko de tullei, katta baca moko mattahayya ki to, salawat Ibrahimiyah. Iyatu salawat Ibrahimiyah, Bu, tahayya itu paccappurengnge, wedding ipake millau doang. Ibacai akkatellu nappa to millau doang. Itu akan doanya mustajabah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Apa lagi? Ha? Wah, nakomu itu sempajangnge. To? Ah, iya, iyaro tabaca. Iya ko de tapala iyaro, bismillah, akka 19, nappaki millau doang. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sesuai je dengan jumlah hurufnya. 19, tabaca ke 19, nappaki millau doang. Terutama ko wae mi pake mabbura, karena tamasemmeng-semmeng iya tibacangi. Ke 19. Ko engka tau suroki doddongi wae, makkeda tau doddongi cedde wae masemmeng-semmengi, iyatu tibacangi. Ibacangi ke 19, nappa tu millau doang. Wedding ibaca Fatihah. Iya ko nadapi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapakkoling katellu, tapi setiap antaranya yonroi millau. Makkeda iya, bettapu mi anakku, Ustaz. Kayak podang ada, pacecereng, tapatadangi limatta ko sara'na, dua wedding bacangi. Iya ko tania inna anzalnahu, bisa kita bacakan la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Tapalamo iyaro to? Sima'na Ka'bah e? Tapalamo? Engka ga pole umrah koe? Engka? Mega? Engka tu ko pintuna Ka'bah engka tu ke tabbela dua. Engka ko tu yase. Itu tulisannya itu. Appadatu tau panrita sipulung nappa yoki tu ko pintuna Ka'bah. Iya ko puraki onna massempajang loro tabaca ke 100, de takasiasi na mate. Itu barakka'na itu. Makanya itu ko to massempajang sunat subuh, puraki massempajang sunat subuh, ibacani, "Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim." Sikkiri'na malaika'e. Iya tu nabaca malaika'e ni ele dalle, ibaca ke 100 iyaro. Iya ko meki tambai astagfirullahal azim, ipacciori ero. Jadi, subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullahal azim. Akka 100. Puraki massempajang sunat subuh atau sekalian sudah sholat subuh. Iya ko puraki massempajang loro, tabaca la ilaha illallahul malikul haqqul mubin, Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Iya ko de tulle baca duai, sipolo natala. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin, gangkana iyaro. Akka 100. Iya ko purai assara matu, age baca. Bacai, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Gangkana iyaro. Aja talai wahlul uqdatam min lisani. Gangkami, "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri," supaya malomo maneng urusatta kongka. Makkeda, "Wae, malampe ladde, Ustaz, de ulle baca ko ka 100, ale maponcoe. Alam Nasra ibaca katellu, Qul Huwallahu katellu, Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir. Akkatellu, setiap selesai sholat fardu, tapi lima atautta, tapalenna okko aro wettatta sebelah kiri. Nappa isoro cedde indo lima menre okko tujunna jantungnge. Naibaca iyaro. Iya kongka masalah toloi tauwe murusukeng. Itu barakka. Apa lagi? Deto? Awwe. Aga napi upagguruangngi ko de tapala iyaro? Pakie. Alam Nasrah. Alam Nasrah. Aja nakurang kasiratu tabaca lalenna siesso. Idi meni sapparengngi wettu. Alam Nasrah. Saya diwasiatkan beberapa ulama. Saya datang bertanya ke beberapa mursyid. Dari sekian banyak ulama yang mengajarkan amalan, termasuk guru Profesor Doktor Kiai Haji Lipi almarhum, itu dari DDI. Ada beberapa. Iya paling maega nappagguruangeng amalan, Bu, ko untuk derajat, karir, Alam Nasrah. Yang paling banyak. Dari semua yang saya pelajari, iya paling mega Alam Nasrah. Engka lalo pasengnga, napodangnga, enak. Iya ko engka tau matoa, engka wija-wijanna. Nabaca mui iya tu tau matoanna Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Oh, lobe. Selesai toni. Ini terakhir, sudah lobe ini. Ini sudah. Nabaca moi Alam Nasrah, akkasiratu lalenna siesso siwennie. Jadi nakurang 100, 100 ke atas kalau mampu. Kalau 100, 100 saja. Akkasiratuna anak-anaknya. Satu, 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 satu. Satu, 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 satu. Anak-anaknya, insya Allah, degaga mariawa onronna tu. Iya. Jadi kalau anak-anak kita Tabe. Macca to batterai, nisseng kada lobe to di paccaramai, lobe to ni alena. Jadi saya selesaikan ini. Degaga anakna tu mariawa kedudukanna. Ya, ko engka ko pahonor-honor, baru mulai maranjak, menanjak karirnya, mulai perbanyak membaca surah ini. Nasaba surah ini adalah surah khusus yang dihadiahkan kepada Rasulullah, sehingga membedakan dengan yang lain. Makanya upasangi perbanyak membaca. Iya makanja ko ipake massempajang sunna. Iya ko massempajang sunna ki talai panguppu. Bisa diulang sampai 11 kali atau tujuh kali dibaca. Rakaat pertama, rakaat kedua, de namarigaga. Iya moro ipakkoli. Ambil sebagai wirid, insya Allah, Pak. Degaga tau ipano kehidupanna ko iya naamalkan. Akan selalu diangkat, bertahap. Itu berkat. Tapalamu iyaro to? Hah? Surah Al-Insyirah, Alam Nasrah. Iya. Nah, insya Allah ajarkan ke anak-anak kita, insya Allah, Bu. Itu surah khusus itu. Iya mi ko pappakatennang ati, inna a'taina. Ko masussa-sussa pappeneddingnge, maderri mabbarebba aroe, maderri maddumba-dumba aroe, masela bawang. Baca surah Al-Kautsar, kemudian tenangkan, insya Allah. Iya mi ko toli masussumpai pappeneddingnge, cedde sakkada maje tuli tu melo macaina, de toga pakacai-caiki, de togaga sussa na tuli maderri menre emosie, engka tu Nabitta mappasangengngi, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Akkatellu atau akkapitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca ini tiga kali atau tujuh kali, ditiupkan hawa dari dalam surga. Engka hawa kui pole ku lalenna suruga, ipalangsung tamo ku atinna. Puang Allah Ta'ala werrungeng itu dengan malaikatnya. Ipatamo ku lalenna atinna sehingga dia tenang. Iya sikkiri e dua gunana. Makkeda Nabitta, siapa yang membacanya, maka saya akan menggandeng tangannya masuk ke dalam surga. Itu barakka. Makanya namunya mitu tala sikkiri, insya Allah. Iyanatu yaseng sahada'na ruwe. Sahada pammulangnge. Yako makkeda asyhadu an la ilaha illallah, tania sahada ruwe itu. Yako sahada'na ruwe itu raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Diampai nabaca tu kayak ko memang tinro. Engka tau maladda lasanna, ibaca iya tu nappa iteppu asenna naitanai alewe. Insya Allah, irissa tu ko lasa paccappura sibawa tania. Iyanatu nakkada, akkutana ko okkorue, sahada'na monroi makkutana. Itu disembunyikan para ulama dari dulu. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.